من اتى الله بقلب سليم. Déjà ان الله لا ينظر الى صوركم et cetera، ينظر الى قلوبكم. قلوبكم مالا beaucoup la plupart قلوب كحله. المساجد معمره بالجمعة هنا، كل quartier فيه 14 مسجد، وكل quartier فيه رجلاوات يدوروا بالسكاكن والزطلات تباع والكاشيات. فهمونا فهمونا. On y viendra, moi, sur toi, ce qu'on doit faire. Bon, ce qui doit être fait, c'est d'organiser le peuple politiquement. Mais حنا دوكا نهضروا على حوايج اللي بانوا لنا في المجتمع ساهلين، بصح هما الفعل نتاعهم، التاثير نتاعهم كبير، l'effet تاعهم il est immense على la société. Parce que la mosquée ولات تدخل لها وانت تخمم كيفاش تخرج من الزبل، تخرج منهزم مقابل الزبل. برك تخرج قال الله غالب مكتوبي، كون حب ربي يرفهني دوك نولي مليونير، ما يحبش راني قاعد. نوض تخدم، حوس على حل. في سورة الجمعة يقول لك واش كي تدخل الصلاة واش دير؟ روحوا ضربوا في الأرض. يخرج والله واحد مسوفري مسكين صغير 40 سنة حتى يموت ب n'importe quoi. جا عمره باه مات يا جماعة، مسكين خويا ولا اختي ولا جا عمره، تحاول تخفي على مربي تاعي ولا جا عمره مات. واش كان حيدير له الطبيب ولا الدواء؟ ما يدير له والو، هو عمره هذاك هو الوقت جا، ما كاش منها كذب، c'est mensonge. هذه مفاهيم غلطه للنصوص القرانية، ما كاش منها خلاص. Bon mais bon واش نقول لكم، le sujet تاع اليوم bon principalement كيما قلت لكم انايا الجماعة ولات تسني كي بكري. Donc s'il vous plaît ne m'appelez pas sur le téléphone parce que راني نعقب فيه le live. اللي le téléphone تاعو يكمل 25 فرنسا هنايا ne m'appelez pas sur le téléphone، ندخل زوم ولا ندخل وين حبيت mais ماشي في التليفون. Voilà, il m'a coupé sur Facebook. Bon, on est revenu sur Facebook. Donc le sujet de ce soir c'était simple باش تفهموا باللي لا معارضة لهم يشكيلون، منافقون منافقون منافقون، même تاع الخارجة منافقون. Et après من ناحية المجتمع le réseau social، اكبر réseau social في الجزائر ولا في الدول العربية هما المساجد. والمساجد c'est des réseaux ملي كانوا منابر للرحمن ولاو منابر للشيطان. Voilà، والائمة اللي فيهم ملي كانوا ائمة العلم ولاو ائمة الجهل برك، tout simplement. Non, non, tu peux prendre la parole, mais bon, il y a quelqu'un, la deuxième fois, نقول لك يا ولدي كي تعيط بال20 j'ai plus rien à dire. تفضل احمد. ما تزعفش خليه. Mais non، راني قاعد نقول لهم ما تكوبيليش le live كي تعيط لي، j'ai pas envie vous m'appelez au téléphone، c'est tout. اي ما يفهموش. Ça se comprend, non؟ تفضل احمد. هما ما يفهموش، comprennent pas. Tu sais ce que tu viens d'annoncer, Lies. C'est très lourd de sens, mais je reste persuadé. C'est même très grave vis-à-vis des gens que tu, sans les nommer, c'est l'opposition complète. Il va venir te contredire, Lies. Ahmed, أنا ما نستنى منهم la confirmation, la contradiction. تعرف علاها؟ Je les emmerde en long, en travers et en large. Je n'ai aucun intérêt. Parce qu'ils n'en ont pas. Je n'ai aucun intérêt, أنايا. Déjà, il me contredit فيه. فيه il me contredit. غدوه تنجح la révolution organisée نجبدوا له ال dossier تاعو به بالتصاور بعد ب les enregistrements واش كان يهضر قدام الشعب كاع، وما يتحرقوش les dossiers هادو باش تكونوا في علمكم. Ça se détruit pas. Ils le savent, ça va. Non, non, ils savent pas que ça se détruit pas. Ils le savent, sinon ils viendraient te contredire, ils viendraient faire leur cinéma. أنا, je pense, du moins. Oui, certains ne le savent pas, mais il y en a qui savent que ça ne se détruit pas, Lies. Ils sont cons, mais pas à ce point-là. Allez, essaie d'éteindre ton micro, s'il te plaît. Oui, oui, oui. Voilà, parce que ça fait un bruit, sinon. Il y a Malk qui nous a rejoint, je pense, ou Hossein. Donc, il y a Hossein aussi avec nous, oui. Ouais, je viens de voir. Bon, Hossein, si tu veux prendre la parole, active ton micro. Si, bonsoir tout le monde. Donc, Azul, si le président a terminé, donc je vais prendre la parole. J'ai تفضل. fini, Hossein. Vas-y, mon frère, vas-y. Merci, président. Merci, président. Voilà, je confirme tous les dires de Lias. Ce que je voudrais dire, malheureusement, المنافقين راهم بزاف. المنافقين هادو اللي ديما كي يتكلموا بالدين، يتكلموا بالمشاعر، يتكلموا بالوطنيه، يتكلموا بالشعبويه. صرا un fait grave, un fait grave à Alger. Un arbitre de football de l'élite يحبس le match في ال moment تاع الاذان. يا دين عمارك، يا دين عمارك، le football est régi par 17 lois. Il n'y a aucune loi dans le football qui dit qu'on arrête le football, un match de football à l'heure du muezzin. Il y a بغالول. Et ce qui m'a fait mal, c'est qu'il y a des anciens arbitres d'élite et des gens connaisseurs du football يقولوا له بارك الله فيك. يا العرب، يا اللي راكم تقعدوا toujours تولاو تضحكوا علينا الغاشي. La FIFA, quand elle va entendre بلي un arbitre algérien, un arbitre d'élite حبس un match وقت الاذان، الا انت تستاهل des coupes du monde, coupe des quartiers ما يعطيها لكش، يقول لكم انتم vous êtes arriérés. Le football, il a des règles, il a des règles. ما كاش aucune règle يقول لك حبس في وقت الاذان. Donc là نشوفوا بلي مازلنا متخلفين ومازال الناس فرحانين بالتخلف. حبيت نتكلم على ظاهره فنيه اللي صاريه في مستغانم، parce que مستغانم, c'est ma ville, je la connais comme ma poche. Il y a un professeur pédophile qui a été signalé quatre fois. Quatre fois, il a été signalé. À chaque fois, وين ما يسينيالو بلي il a fait des attouchements à des élèves, يبدلوا له l'établissement. ماشي ينحوا الربة عند عمارة سمينات، parce que هذه il s'agit d'enfants, il faut protéger les enfants. اليوم il a été signalé, ça fait une semaine, il a été signalé pour la quatrième ou la cinquième fois. Et أنا j'ai fait un live, il y a eu un sit-in devant le CEM. اليوم je m'aperçois باللي, d'après les informations que je reçois, باللي l'affaire, elle va être étouffée. علاش؟ اليوم je reçois une information supplémentaire باللي هذا le prof, il fait partie d'un syndicat, syndicat تاع الخماج، syndicat تاع les pédophiles, syndicat تاع الزبل، يعني انتوما اللي ديكتوا الجزائر، انتوما les syndicalistes. كيما قال لياس، لازم نهار اللي ال CRN ولا لو كان يحكم الجزائر لازم يقطعوكم طراف طراف، لازم تتقطعوا طراف طراف، parce que نتوما vous êtes des criminels, des pédophiles, des monstres. Un enfant qui est victime d'attouchement, غدوه il va le garder à vie. هذه تبقى له في راسه. هذه الظاهره، هذا l'attouchement اللي وقع له, il va le marquer à vie. يا دين الرب، ما فهمتوش باللي il faut protéger les enfants au lieu de protéger un pourri, un pédophile? On va le couvrir jusqu'à quand? Et il y en a combien, il y a de pédophiles في الجزائر اللي راهم؟ كاين des imams pédophiles, كاين des imams pédophiles والناس تكوفريهم، يقول لك استر ما استر الله. Mais jusqu'à quand on va rester comme ça? Jusqu'à quand le pays, il va تشوفوا في ما نقولوش بلي la pédophilie existe pas غير، elle existe en France. En France, يا الرب، شوف l'église وما ادراك ما l'église, pour le pouvoir qu'elle a. مين يوقع des cas pédophilie, la presse, elle dénonce ويوقع des scandales ويوقع. Mais jusqu'à quand نقعدوا غير camouflés، استر ما استر الله، couvrir هذا صاحبنا؟ الجزائر دقدقنا لها الرحمه تاع والديها الكلاب. ما رانا رايحين في ماشي في الواد، رانا شق الواد من غادي، درنا vote مزور. الناس اللي en train de se congratuler شغل ماركاو un but، شغل ils ont ramené une victoire, alors que هما ils ont كيما قال confirmé بلي هذا le pouvoir بلي légitime. صاي دروك يبداو يهبطوا السراويل، وكما قال لك الراجل اللي دروك يحب يتكلم يقول بلع فمك، ça y est, on est légitime، ما كاش يتكلم معنا. Voilà où en est l'Algérie اليوم، بالتخوبيت والكذب، وهاد الناس اللي يريحوا في الصف الاول وفي رمضان يدي كفه. واحد قال لي يتصور حداه يبين يشوفوا لي الناس انني ندير الخير. هادوما ناس اللي تكتب الجزائر، mais كيما قال لك، le bilan تاعكم, il est noir, noir, tellement il est noir، تما رانا نشوفوا والو، رانا نشوفوا غير في الظلمات. Je vais arrêter là, je vais remettre la parole à Lies parce que.